Elok-elok je. Ikak iye, jika kamu nemui bos elok dak, bos elok urusan bisnis penting tadi, nemui betine. Aku payah nyadap kamu nak selingkuh. Hidup lah sare, nak selingkuh. Itulah deh, itulah. Jangan berkebun terus. Ngapai kau jadi laki ketemuan ni, Kak? Nah, tahu, Kak. Mandi apa ikak mau keluaran? Aku kak mikak cari duit. Aku mikak cari duit. Men aku dak mikak cari duit. Ikak suwe. Mau keluaran, mau wali. Aku tak mulai. Dah mulai. Aku nyalahke lakimu. Ikak mandi lagi dak deh, Kai. Coba yang kamu. Sampai jadi kamu, sampai galak. Mau kasturi deh, Kai. Kasturi, kasturi. Aku pacak mulai, aku tidak jam karet. Ikak suwe. Ah, kau. Oi, gawe kau masih. Mau keluaran. Ngape kamu? Ikak lo, hidup sare nak selingkuh-selingkuh. Yang ikak pule dah galak pule. Aku bang ni godanya pule ikak lo. Bukan selingkuh, bukan. Aku linjangan dah, eh. Same bae. Kaki tu, kaki tu. Benar dah Pak RT aku.